Nir malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ban lɛr ban jɛ liŋ, mi ca lat wut ɛn pay rɔ kuany, la kuäär. Par Kuɔl in ci rɔɔdɛ kuany, la kuäär SPLM-IO kɛ gua̱a̱ Doctor Riek Machar ban, ruacdan cɛ lat gua̱a̱th mi ban jɛ liŋ. Kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛn ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee yɛn subscribe mi ji̱ ram mi jadid. Kä mi, dɔ̱ŋ ji̱ ram jadid bä go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee ri notification bell dee jɛ tuany kɛ ɣöö mi tëëkɛ lɛr mi ci bɛ rɛc dee cua mal a cupä kä ji̱ gua̱a̱thdan pay wä rɛc. Ban lɛr ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Go̱o̱r kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö ban tin kɔn la̱r kɛ rɔ̱diɛn tämɛ rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ kumɛ kɛ SPLM-IO. Go̱o̱r jɛn ɣöö banɛ kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö wä kɛɛdi. Kɛ ɣöö ɛn SPLM-IO ɛ jɛn, kumɛ mɛn da̱a̱n ɛn ku ko̱r diaal lɛ tuɔɔk kɛ kɔrɛ. Ɛn ɣöö ba Nuɛɛri bä, ba kɛ näk ɛ ja̱a̱ŋ, na̱k kɛ kui̱ SPLM-IO, kɛ kui̱ Doctor Riek Machar. So mi cɛ tuɔɔk ɛn tämɛ ɛn ɣöö cɛ tekɛ ko̱ri ti tuɔɔk kiɛ tekɛ nɛy ti ku defect kiɛ wuɔc kɛ rɔ̱diɛn rɛy kumɛ kɛ SPLM-IO. Dee yɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ti diaal a ti ɛ Kiir Mayardit lät kä mɔ kɛ ɣöö bɛ Nuɛɛri bɛ kulɛ näk kiɛ bɛ kulɛ tekɛ gua̱a̱th mi to̱l ɛ Nuɛɛri kɛ jɛ. Kä Nuɛɛri kɔn bumni kɛn ɛlɔ̱ŋ, by the way, cikɛ kua̱r, ɛnɔ, kɛ ŋuɛ̈ni Nuɛɛri kɔn tin dääk wec, ti la ɣa̱li, tin lo̱k kɛ, tin kɔn la̱t kɛ Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö kɛn Nuɛɛri kɔn tin te rɛy rɛ̈ɛ̈k, tin la politician ni, thilɛ mi ŋäc kɛn kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn dääk wec. Pek kɛn kɛ ɣöö cikɛ dee ni ja̱k kui̱c kɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dɔ̱ŋ, cuc naath kɛ jɛ kɛ kui̱diɛn kɛn ɛ ti̱ti̱ni. Ɛn wut ɛ pay rɔɔdɛ kuany, la kuäär, wut ɛ cɔal kɛ Par Kuɔl. Ruacɛ cɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ cɛ kumɛ Kiir Mayardit jiök, kɔn Kiir Mayardit, jɛn mɛn ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö kɛn i̱ ji̱ ti ramdan ɛ kuk kɛ puc kiɛ kuk kɛ thuc kɛ ɣöö bi kɛn ɛ lat, jɛn Kiir Mayardit. Thilɛ radɔ̱diɛn. Ɛn ɣöö dɛr tuɔɔk ɛn ɣöö ba Doctor Riek Machar ba gua̱a̱th ɛ ba jɛ moc kɛ raan ni mɛni mi cɛ jiɛɛn rɛy ku, mɛni mi cɛ jiɛɛn gua̱a̱th yieenkä. Ɛnɔ, kä ramdan ɛn yiɛn jɛ ramdan ɛ kun i̱ di ti lɛ jiök, nyothɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö ɛ duer kɛl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä ŋuɔ̱t tin kɔn tin yan kɛ kumɛ ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So ɛn Kiir Mayardit ɛ jɛn tekɛ tet kä ɣöö bi wut ɛmɛ mi cɔal kɛ Par Kuɔlɛ, bɛ mi ce̱tkɛ ni mɛ bɛ jɛ la̱t ce̱tkɛ mi ca jɛ la̱t mëëdan, Taban Deng Gai, kɛ 2016. So ɛn täämɛ ɛn wut ɛmɛ mi pay, rɔɔdɛ kuanyɛ, kä cɔɔl rɔɔdɛ ni ɣöö jɛn la kuäär interim government dan ɛn tuɔɔk kiɛ, jɛn i̱ teni jɛn gua̱a̱th kuäär kɛnɛ mɛ kɛ kɔrɛ mi ca Riek Machar ca jɛ luny gua̱a̱th yieenkä bɛ jɛ kulɛ ka̱m kuäär mi mɔ guickɛ jɛ ɛn ɣöö nɛmɛ, ci cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛnɔ. Cia nɛn ɣöö cɔɔlɛ wut ɛ cɔal kɛ Nathaniel Oyet cɔɔlɛ jɛ i̱ ɛ rebel i̱ kɛ ɣöö cɛ jiɛɛr rɛy wec. So mi ɛ thuɔ̱k mi ɛ raan kumɛ SPLM-IO, ɛŋu mi cɔɔlɛ raan SPLM dɔ̱diɛn ɔ, SPLM-IO dɔ̱diɛn dɛr jɛ cɔɔlɛ ɣöö i̱ ɛ rebel i̱ kɛ ɣöö cɛ jiɛɛn rɛy wec. So nɔmɔ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ nyoth jɛ gua̱a̱n ɣöö ɛn mɛn daan tëë thi̱n, ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. So mɛn cɛ ku lat gua̱a̱th ɛmɛ kɛ jɔwdan cɛ lat cia nɛn cɛ thurɛ cɛ jɛ la̱th ala thurɛ Doctor Riek Machar jɛn daan cɛ la̱th kä poster. Kɛ ɣöö Doctor Riek Machar jɛn dee la way out kä kɛn ɛ diaal a ti. So min thil Doctor Riek Machar ca jɛ dee mi nhɔk, Kiir Mayardit. Kiir Mayardit nhɔk ni ram mi lo̱k Doctor Riek Machar. That's what he's doing all the time. So nɔ, ruac ku lat gua̱a̱th ɛmɛ jɛn cɔl ɛ kumɛ Kiir Mayardit ɛn ɣöö ɛ dee Doctor Riek Machar dee jɛ luny. So jɛn lat daan cɛ lat kɛ jɛ. Ɛ jɛn cɔalɛ kumɛ Kiir Mayardit ɛ Doctor Riek Machar ɛ jɛ lunyä. Ɛ jɛn daan ɛn cɛ lat ɛn ɛmɔ.